Helo a chroeso nôl I Label Deg. Heddi dwi eisiau gwneud DIY bach ar crysau dwi ddim yn gwisgo yn aml a nes I weld ffordd I ail-greu nhw I greu un crys really cool. Os da chi heb yn barod, cliciwch y botwm like a rhoi comment bach a'r botwm subscribe. Dwi'n really lyfio wneud y fideos yma yn enwedig y rai DIY, felly gadewch I fi gwybod os da chi'n hoffi nhw hefyd. Ymlaen â ni I chreu. Yn amlwg I ddechrau, mae angen 2 crys arnoch chi. Cyn dechrau, please wnewch yn siŵr bod gennych chi caniatâd gan oedolyn neu riant a bod nhw yna yn helpu chi. Bydd angen sisiwn arnoch chi, felly please byd yn saff wrth defnyddio nhw neu cael riant I wneud I chi. Dwi'n torri syth lan y canol, bod yn ofalus wrth mynd dros y seams achos mae fe'n bach yn galetach. Yna, da chi'n gwneud yr union un peth i'r crys arall. Bydd yn ofalus hefyd I ddim torri'r beth bynnag sydd o dan y crys, ond ni bron I torri blanced fi. Yna, jyst penderfynwch pa ochr o pa crys da chi eisiau defnyddio a rhoi nhw at ei gilydd I wneud yn siŵr bod nhw yr un faint. Bydd angen fwy o pethau arnoch chi yn amlwg I roi'r 2 crys at ei gilydd. Bydd angen nodydd ac eba. Ar ôl dewis pa nodoedd da chi angen, eto please fod yn ofalus. Amser I trio fe arno. Dwi'n lyfio'r crys yma nawr a dwi'n mynd I actually gwisgo fe. Mae fe mor hwyl a lliwgar. Diolch am gwylio y fideo, gobeithio wneudech chi joio. Nawr mae gennau crys newydd a gobeithio wneudech chi dysgu rhywbeth newydd, sgil newydd. Tan y tro nesaf.